The bird was busted. She buried her nose in no man's land a half-mile due west of where I went down. Wilson, the poor sap, didn't make it out. But that was his bad luck. I had more pressing problems. Patrouille, Patrouille, Patrouille. Komm schon. I'm just gonna say I've had plenty of practice moving quietly. Out the back of bars, bedroom windows, you don't need the details. Anyway, once those Germans were gone, I put my skills to work, heading west towards the British front, quiet as an alley cat. Between me and the British front were German trenches and German guns. Oh, and half the population of Berlin, all spoiled for a fight. Hast du was gesehen? Halt endlich dein Maul! My lucky day. The Brits must have been sitting down for tea and crumpets instead of shelling the Germans. Still, I had to get through to our side of the line before those guns started up again. Wir hätten einfach eine Mauer durch ganz Europa ziehen sollen. Dann hätten wir uns das alles hier gespart. Rede mit einem Meter Geschwätze zerfiert. Ich kann's nämlich nicht mehr hören.
vors kriegsgerecht. Aber nicht nur in Spanien, überall auf der Welt. Alles so, als wäre, würden die so sagen. Denkst du, die Männer würden weitergehen, wenn sie wüssten, dass zu Hause ihre Familien an einer Krankheit sterben, die schon hunderttausende Opfer gefordert hat? Komm schon, Mann. Du und deine Verschwörungstheorien. Unsere Regierung würde uns... Die Füße sind eiskalt. Der ganze Scheiß sind nur die Franzosen schuld. Würde mich das interessieren? Hey, komm mal auf, geht! Siehst gut aus! Das ist dermaßen langweilig. Ich sag dir was! Los. Nur weil ich das Beste für Vergiss unser es. Land will, bestraft mich der Hauptmann ständig! Was ist daran falsch, ne? Rede mit einem, den dein Geschwätz interessiert. Ich kann's nämlich nicht mehr hören. Ich hab nichts gehört. Those trenches were packed full of the Kaiser's finest. But hopefully, most of them would be looking for trouble coming the other way. Hopefully. Was zur Hölle? Hey, ich hätte nicht gedacht, dass ich dich wiedersehe. Ich auch, würde mich das interessieren. Ich sag dir was. Nur weil ich das Beste für unser Land will, bestraft mich der Hauptmann ständig. Was ist daran falsch, hä? Du bist der deprimierendste Mensch, den ich kenne. Ich kann dein ständiges Gejammer nicht mehr hören. Hast du was gesehen? Hör zu, Arschloch!
buchstabiert man katastrophal. Du weißt, wenn es hier jemand liest, schiebst du bis Kriegsende Doppelschichten. Nein, so ist das nicht. Ich schreibe eine Geschichte. Ein Abenteuer. Worüber? Über einen Hund, der nach dem Tod seines Herrchens durch Europa läuft, um nach Hause zu kommen. Klingt langweilig. Wo ist da der Witz? Seit wann bist du denn unter die Buchkritiker gegangen? Man muss kein Genie sein, um ein Buch zu schreiben. Du siehst scheiße aus. Was sieht's denn aus? Der Hauptmann hat's auf mich abgesehen. Keine Ahnung, was ich getan habe. Nicht so laut. Komm schon. Ich hab nichts gehört. Ich sollte mehr schlafen. Was? Meine Füße sind eiskalt. Der ganze Scheiße sind nur die Franzosen schuld. Du bist der deprimierendste Mensch, den ich kenne. Ich kann ein ständiges Gejammer nicht mehr hören. Was war das für ein Geräusch? Wo liegt dein Toter? Sind die in unserem Sektor? Gott sei Dank. Wir haben hier ein Grab oder 1 Meter Front verloren. Noch nie. Angeblich lassen die sich nicht mal gefangen nehmen. The dozen German machine guns at my back kinda encouraged me to keep my head down. No Man's Land was a maze of barbed wire, dead bodies, and debris. But I held my course. Did anything survive the crash that might be useful? Wilson, we're in no man's land. We need to go now. I can't get up. Shit. Hey, hey! I'm sorry. But you promised to get me back in one piece. Just keep it down. What about medals? What about being heroes? I'm no hero. But you gave me your word. Your bleeding word. So either you're a decent bloke who's gonna help me, or you're a lying, no good bastard who'll look me in the eye and finish it. Ah! Come on! Which is it? Put your cards on the table, Blackburn.
You're not George Rackham, are you? Son of the fourth bloody Earl of Windsor. How naive do you think I am? Ah. Let's get out of here. The guy was losing a lot of blood. I didn't have much time to get him back alive. It really bloody hurts. Voices. Jerry Brady Party. The Germans aren't really known for giving up. They did everything they could to catch us. Avoid those spotlights. MGs are trained. They shoot anything. Lights. Up this way. Germans. The lights. Wait for a hole. Spotlights. Avoid those spotlights. MGs are trained. They shoot anything. Nearly there. We made it. We made it. Wilson said I was a no-good, lying son of a bitch. I brought him home because I think he's probably right. And I hate that fact more than I can tell you. That man through no man's land? This guy's a bloody hero. No, he's nothing of the sort. He's a cheat, a thief, and a liar. And he'll answer for his crimes. That's right, Blackburn. Off to the farm, are you? I'm gonna speak up for you, you know, at the court-martial. It might do you I some doubt good. it, but thanks. Wilson, with me! I need a gunner! Over here! I'll do it! Rackham, let me help! You don't deserve to fly!
die, I'm gonna die up there. Come on, let's do this. You sure you don't want to sit this one out? Not a chance.